Bonjour à tous et bienvenue dans cette nouvelle vidéo. Aujourd'hui je vais ouvrir un colis qui me vient de chez Nordland 1944. Donc c'est parti pour l'ouverture. Alors cette boutique je l'ai découverte il n'y a pas très longtemps, même s'ils sont en activité depuis une bonne quinzaine d'années maintenant. Ils proposent essentiellement du matériel allemand, donc je leur ai demandé de tester deux objets. Donc cette veste allemande M42 en taille XL, parce que celle que j'ai actuellement est trop petite pour moi, j'ai commandé la mauvaise taille. Donc c'est bien en modèle M42, puisqu'on voit les accolades qui sont toujours là, mais on n'a plus les soufflets. Donc évidemment, il n'y a pas d'insigne, il va falloir les fixer moi-même. Je testerai, je verrai si ça passe. Et surtout, moi je voulais tester ça, qui sont des reproductions de Dinsglass, que voici. Donc on a une notice, on a les protections fournies avec, on a, c'est quoi ça? Oh, on a le petit chiffon, un petit pinceau pour pouvoir entretenir, et donc voilà ce que ça donne avec la sangle qui est bien coincée. Bon, moi je vais changer les sangles parce que, ou alors les reteindre en noir, parce que là en marron c'est bien beau mais beauf. Donc nous avons ici des protections souples, en caoutchouc souple, et c'est plutôt pas mal. Bon, évidemment les marquages n'ont rien à voir avec des vrais, mais niveau qualité, et donc ça de mémoire elles m'ont coûté une cinquantaine d'euros avec frais de port. Bon, il y a juste ça en plus, mais ça, au niveau réalisme, c'est pas ouf. Et je vais essayer de vous montrer dehors. Nous avons des graduations à l'intérieur. Donc voilà, je vais faire le test dehors. Ça, c'est toujours bon à avoir, des caches lentilles pour le transport, pour les protections. Et ça, je serais curieux de savoir ce que c'est exactement. Ah ben, c'est teinté. Ok, c'est pour le soleil. Ou pour la nuit. Enfin, quand il fait sombre. Donc on a des graduations ici pour pouvoir régler la mise au point des deux côtés. Et la finition est quand même vraiment intéressante. Surtout pour le prix, je le répète, je crois que c'était une cinquantaine d'euros avec frais de port. Donc je vais tester ça dehors, je vais essayer de faire des plans dehors parce que c'est toujours compliqué de pouvoir filmer là-dedans. Mais en tout cas, voici la boutique Nordland 1944, ce que ça donne. Moi, bah, je pense que je recommanderais là-bas. Je vais voir si la veste me va, hein, évidemment, parce que si elle me va pas, bah voilà, fin de l'histoire. Et voici en comparaison avec des jumelles originales. Ici, des jumelles allemandes originales. Ici, aussi en version plus petite. Et ça, c'est des 8x30. Là, c'est des 6x30. Là, c'est des 6x30, mais françaises, après-guerre, que j'ai repeintes. Et donc, on a les repros. On a quelques différences, évidemment, notamment au niveau des lentilles, ici, qui n'ont pas du tout la même tête que ici. Après, le reste, c'est à peu près identique. Après, en termes de taille, évidemment, il faut comparer ce qui est comparable. Voilà. On a ici une sortie qui est plus large. Bon, évidemment, j'en parlais, ça, c'est pas très beau. Mais bon, hélas, on fera avec. Mais le reste, c'est pas déconnant. Franchement, il y a juste ça comme différence pour pouvoir distinguer les vrais des repros. Et comme des vrais, maintenant c'est difficile à trouver, que c'est dommage de les utiliser en reconstitution ou pire en airsoft, bah celles-là feront tout à fait l'affaire pour une bourse pas trop élevée. Ça, ce sont des petites billes pour éviter l'humidité dans les jumelles. Bon, ça c'est vraiment purement moderne. Et les filtres, donc là, ils sont ici. Il faut tordre les pattes ici pour pouvoir les fixer là. C'est pas très pratique, c'est de l'utilisation ponctuelle, hein, c'est vraiment, c'est pas à fixer tout le temps, ou alors il faut vraiment y aller comme un bourrin. Et là, j'ai tordu un petit peu, là ça tient. Je vais faire pareil de l'autre côté. Voilà. Voici ce qui conclut cette vidéo, j'espère qu'elle vous aura plu. Bonjour Panzer. Donc comme vous pouvez le voir, oui c'est bon maintenant.
Comme vous pouvez le voir, la veste me va parfaitement. Elle est nickel. Reste plus qu'à rajouter les pattes d'épaule, les pattes de col évidemment, l'aigle de poitrine et pourquoi pas rajouter une petite tresse de sous-œuf. Voilà, je vous retrouve prochainement pour de nouvelles vidéos. Salut!